Desetoo Taki. Ɲiŋ miŋ bee be siiriŋ ɲiŋ minister ofisoo kono, i ye ɲiŋ moo samba naŋ ɲiŋ joni la, i ye i samba naŋ, i ye i dundi ɲiŋ desetoo kono. Niŋ miŋ murunta billahi, i be a loŋ na ko ɲiŋ miŋ naata niŋ ɲiŋ baakuwo la. I ɲanta sii la faŋo, i noo ko i ka i miira le faŋo saa. Ka ɲiŋ baakuwo miŋ naata niŋ ɲiŋ joni la saa, ka i murundi naŋ, ka i murundi naŋ suwo kono. Because i maŋ a loŋ wolu ye koleyaa miŋ taki ɲiŋ desetoo kono. They don't know wolu ye ɲiŋ koleyaa miŋ taki naŋ ɲiŋ desetoo kono, just to cross to ka naa naŋ Libya. Moo wo moo be siiriŋ, moo wo moo ka sii ka ɲiŋ kayitoo muta ka a sign. Just test one day. I ye sii ɲiŋ pick-upoo kooma, you know, ɲiŋ desetoo bori. N maŋ a fo 2 days de, just sit on the pickup. I ye ɲiŋ maskoo ke ɲaato, i ye sii, i ye ɲiŋ dokoo muta pick-upoo kooma. Just motoo ye bori one day rek. A ye bori one day rek, a ye desetoo bori. I ye ɲiŋ tiloo ye i kandindi desetoo kono. You just see. Niŋ i murunta i taata sii la ofisoo kono, i ɲanta sii la faŋ, ka i miira faŋ ko ka naa ka sii ka kayitoo sign. Ka a fo puru ka ɲiŋ Gambia diŋolu muta ka i murundi. I ye n muta, i ye joloo bula n siŋo la. Ahaa, i fele n be motoo kono, i be n samba kaŋ deportation camp. I ko kari faa, i ka taa n murundi suwo kono le. Haa, ali bee si a loŋ wo ɲaama. Right now, n ka taa deportation camp le, n be tara la wo le to fo kari. Miŋ ye a loŋ ko a ka n na video jiibee, i lafita ɲiŋ YouTube channel o, i ye a subscribe, i ye a like, i ye comment. Bii n na fenkoo mu miŋ ti, n na diyaamoo mu miŋ ti bii, Germany, Gambia diŋolu miŋ be Germany, i la bataa daa mu miŋ ti, because Germanoolu ye a commencé le kotenke ka Gambia diŋolu muta, ka i siŋolu siti, ka i dundi motoo kono, ka i samba deportation kampoo to kotenke. So, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, you know, a be Gambian diŋolu batandi kaŋ baake le kotenke Germany bankoo kaŋ, you know. Yeah, because ŋa a je le ɲiŋ luŋolu kono, just, a maŋ mee, you know, just 3 days back, i ye Gambian diŋ doo muta kotenke, you know, i ye a siŋo keeni kotenke, i be a samba kaŋ deportation kampoo to. Nte faŋo personally, ŋa jee call, because nte ŋa boroo doolu soto jee, n na dindiŋo doolu fanaŋ be jee, you know. You understand? So ŋa jee call, just to have an information. Bari ŋa jee call, nte faŋo ye minnu faŋo call, wolu faŋo be detoo kono jee naŋ. Seriously, but ok, saayiŋ ɲiŋ n be miŋ ke la, saayiŋ n be boyoo ɲiŋ faŋo la video ɲiŋ faŋo play la, i ye boyoo ɲiŋ faŋo miŋ muta, i ye a bula motoo kono, i ka a samba deportation kampoo to. Ali ye kumakaŋo ɲiŋ faŋo moyi boyoo ɲiŋ faŋo daa kono. Yeah. Bituŋ Germanoolu i maamanta le koteke de. Ahaa, bii somandaa nte n be taa kaŋ dookuwo la, so i naata n nooma n na Heimoo to jee Mulheim. You know, i ye n muta, i ye joloo bula n siŋo la. Ahaa, i fele n be motoo kono, i be n samba kaŋ deportation camp. I ko kari faa, i ka taa n murundi suwo kono le. Haa, ali bee si a loŋ wo ɲaama. Right now, n ka taa deportation camp le, n be tara la wo le to fo kari faa. Niŋ kulentilaa sotota, i ye n murundi suwo kono. Yeah, ali bee si a loŋ wo ɲaama. Right now, n be wo le to. So, ali bee si ali hakkiloo tu, dulidiŋo be moo wo moo bulu, i ye hakkiloo tu. Ŋa a je le komiŋ ko n na government ye kuu le ke tubaabuduu jaŋ miŋ ye a loŋ ko, you know, a be Gambia diŋolu, a be wo batandi kaŋ ne, you know, Gambia diŋolu be wo bataariŋ jaŋ ne very seriously. So, miŋ bi jee, you know, sako Germany bankoo faŋo kaŋ, you know, Gambia diŋolu miŋ bi jee, you know, they don't have liberty, you know. Saayiŋ faŋo ka funti banta faŋo is a big problem. Yeah, it's a big, big problem, you know. Niŋ i ka funti faŋo sax, doolu bi jee minnu ye a loŋ ko faŋo i be dookuwo la faŋ, ka taa dookuwo faŋo la is a big problem. Niŋ i funtita, you know, i ka taa dookuwo la sax, niŋ i niŋ poliisoolu benta siloo kaŋ, you know, ka i muta, you know, ka i samba deportation kampoo to. So, miŋ bi jee, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, you know, a koleyaata baake le. So, n be Gambia, n be moo bee daani la, you know, moo wo moo ye a loŋ ko, you know, i mu concern Gambianoolu ti, you know, because ŋa a je le ko Gambia saayiŋ, koridaa wo koridaa bi jee, niŋ i tambita koridaa kiliŋ na, fulanjaŋo wo sabanjaŋo, you know, i be diŋo soto la jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko a be tubaabuduu jaŋ. Anduŋ wo diŋo fanaŋ koridaa ɲiŋ kono miŋ ye a loŋ diŋo te tubaabuduu jaŋ. Wo diŋo miŋ be jee noo, a la friendoo be jee le miŋ ye a loŋ ko wo be Tubaabuduu jaŋ ne noo, and everybody is benefiting from it. Ɲiŋ Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i naata naŋ Tubaabuduu jaŋ. So, n si a fo noo le noo moo bee la family moo be Tubaabuduu jaŋ ne. Because i la friendoo wo mu i baadiŋo le ti noo. Yeah. Aniŋ i barindiŋo wo i binkiriŋo ye noo, wo mu i baadiŋo le ti noo. So, nte kuwo ɲiŋ te a tu la noo jee wo ɲaama ye noo. Just a maŋ mee noo fo kunuŋ kunuŋ ko ye noo, kunuŋ wo kunuŋ ko, Gambian dindoo be taa kuŋ a la dookuwo la ye noo, poliisoolu ye a muta ye noo, i ye a muta i ye a siŋo siti, i be a samba kaŋ deportation kampoo to. Maybe next month, you know, kuluŋ tiilaa be paree la miŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu muta la, a be i seendi la naŋ Gambia. So, all Gambian diŋolu minnu ye a loŋ ko i be Germany bankoo kaŋ, you know, i be hide out le. You understand? So, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata le, you know. Gambian government ye Gambia diŋolu muta minnu ye a loŋ ko i be Germany bankoo kaŋ, you know, i ye waafi. You understand? So, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu koleyaariŋ baa loŋ, you know. Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i be Germany bankoo kaŋ, you know, i maŋ liberty soto noo ka funti faŋo, you know, ka taa ka i faŋo la nafaa fenkoo ke Germany bankoo kaŋ, i maŋ a ke noo. Because of niŋ i funtita, you know, i ka sila le, you know, ka i muta, you know, ka i seendi Gambia. Because reason o mu miŋ ti, you know, ite moo wo moo je, you know, a naata naŋ ɲiŋ journey la, you know, a naata naŋ ɲiŋ baaguye la, or i naata niŋ flight la. Gambian government moo te jee miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ journey kaŋ i ye a loŋ ne, you know, that person a naata ɲiŋ siloo la ɲaadii. A ke ɲaadii le, you know, fo a succeed ka futa naŋ ɲiŋ Europe bankoo kaŋ jaŋ. Doolu ye i la last laanoolu le muta i ye waafi. Doolu i maŋ a loŋ fo wolu ye dontoroolu ke. Doolu i maŋ a loŋ wolu naata Tubaabuduu jaŋ ɲaadii la. Doolu ye i la last, last things olu ye wolu le muta i ye sacrifice naŋ, you know, i naata naŋ ka naa naŋ Europe jaŋ. So, niŋ ite ye wo Gambia diŋolu muta jee, i ye i muta, i ye i murundi Gambia bankoo kaŋ, job opportunity te jee. Gambian government ye muŋ job opportunity le soto, niŋ i ye Gambian diŋolu muta i ye i murundi bankoo kaŋ? I ye minnu muta last time i ye i murundi Gambia bankoo kaŋ, i ye muŋ news le soto wo, i ye minnu murundi Gambia bankoo kaŋ? I ye muŋ news le soto, i ye muŋ job opportunity le yele wolu ye, kabiriŋ wolu futata Gambia bankoo kaŋ? Kabiriŋ wolu futata Gambia bankoo kaŋ, i maŋ feŋ moyi jee wolu la kuwo to kotenke. Because of muŋ ne be jee, chance te wolu ye jee kotenke. I bi taa muŋ dookuu le la? Wolu bi jaŋ, anduŋ i ye Gambian diŋ wo Gambian diŋ je ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, every month niŋ karoo faata, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, a be kodoo send la a la moolu ye le. Bari a be wo kodoo miŋ send kaŋ, a be moolu le nafaa kaŋ. But i maŋ wo bee miira jee, i ye i la self interest, i naata i ye Gambia diŋolu muta i ye i waafi just to i faŋolu la self interest. Wo be itolu nafaa la muŋ ne la? I ye wo Gambian diŋolu miŋ bee cika, i ye i bee murundi Gambia bankoo kaŋ, minnu faŋo bi jee, wolu maŋ job faŋo soto, wolu be miŋ bee ɲini kaŋ, you know. I maŋ dookuwo soto noo i faŋo ye Gambia bankoo kaŋ. So, minnu taata i funtita Gambia bankoo kaŋ pour que Gambia ka develop, wolu funtita bankoo kaŋ ka taa ɲinindiroo la. Ite ye wolu muta, you know, i ye i bee murundi naŋ Gambia bankoo kaŋ. Ite be Gambia maakoyi kaŋ ne baŋ, fo i maŋ tara i maakoyi kaŋ, fo i be i seendi kaŋ kooma kaŋ ne, fo i be i push kaŋ ne ka taa ɲaato? Wo loŋ ɲininkaari taa ti. So Gambianoo, moolu be Gambianoo daani kaŋ miŋ na, you know, a musu dindiŋ kafu ke, i ye wuli i ye moolu maakoyi. Gambian diŋolu, a maŋ ke komiŋ ko kaari diŋo be Tubaabuduu le, kaari diŋo maŋ tara Tubaabuduu. Moo bee ye funti, musu kafu kee, ŋa ɲoo maakoyi. You understand? Ŋa funti, ŋa n na balandaayaa tandi government na komiŋ ko i be ɲiŋ miŋ ke kaŋ, you know, a maŋ beteyaa. Because nte faŋo personally, just yesterday, you know, n bota diyaamu kaŋ moo doolu le Germany bankoo kaŋ. Wolu, i be maaboriŋ ne, you know, because i maŋ haaɲi ka funti ka funti faŋ ka taa dookuwo la, or ka funti ka taa supermarketoo to sax, ka taa sandiroo la. Because niŋ i funtita ka taa sandiroo la, you know, anytime, you know, poliisoolu si i muta noo siloo kaŋ ne. I ye i muta, i ye i keeni, i ye i samba deportation kampoo to, ka i murundi naŋ Gambia. Because wolu bee naata muŋ ne la, i naata ka naa ɲinindiroo le la, you know. Because niŋ moo wo moo ye ɲinindiroo ke jee, you are going back to Gambia to develop. Ka i la moolu maakoyi. But saayiŋ wolu be Gambia, Germany bankoo kaŋ. I maŋ haaɲi faŋ ka funti faŋ ka taa ɲinindiroo la, or ka wuli ka taa dookuwo la. Because niŋ i funtita i ko i ka taa dookuwo la, poliisoolu ye i muta. Niŋ i ye i muta, you know, i ka i muta le, i ye i murundi naŋ Gambia bankoo kaŋ. Because of muŋ ne keta, Gambia government niŋ i ye diiloo miŋ ke, i ye a sign, i ye kayitoo miŋ sign. Because tubaaboo believe ta kayitoo la. I niŋ a ye kayitoo miŋ sign, a believe-ta wo le. So miŋ bi jee noo, i niŋ wolu ye kayitoo miŋ sign, niŋ i ye Gambiyanoo, diŋ wo Gambiyan diŋ mu, niŋ kayitoo te i bulu miŋ ye a loŋ ko a ye guarantee jee, i be i murundi la naŋ ne. But because nuŋ to nuŋ wo te keeriŋ. Wo te keeriŋ. So miŋ bi jee noo right now, i niŋ wolu ye kayitoo miŋ sign, niŋ i ye Gambiyanoo, diŋ wo Gambiyan diŋ muta noo, i be i murundi la naŋ Gambia. So miŋ bi jee ŋa ɲoo maakoyi noo Gambia bankoo kaŋ, ŋa ɲoo maakoyi noo, ŋa funti noo, ŋa n na balandaayaa tandi Gambia mansa la noo. A ɲiŋ miŋ keta n ti noo, it's not right. Nte niŋ Gambiyan diŋolu miŋ bee be diyaamu kaŋ noo right now, Germany bankoo kaŋ noo. I maŋ space faŋo soto noo, Germany bankoo kaŋ noo, ka funti noo, ka taa ka i la freedom, ka funti banta faŋ ka taa dookuwo la, ka taa feŋo saŋ bitikoo to saŋ. Because niŋ i funtita, it's risky. A risk-ta le noo, i se i muta noo le anytime ka i murundi naŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ye i murundi Gambia bankoo kaŋ, i be miŋ ne ke la? Though it's your homeland, but niŋ i taata i murunda Gambia bankoo kaŋ, muŋ dookuu le bi jee, muŋ chance le bi jee noo, i be miŋ ke la? Because when you go back, you are going to start fresh. Ite maŋ a loŋ wo maarii ye, a ye sacrifice miŋ ke naŋ ɲiŋ journey la. Ntolu miŋ naata ɲiŋ journey la, ntolu ye a loŋ ne ŋa miŋ taki ɲiŋ siloo kaŋ. I ye wo sacrifice miŋ bee ke naŋ, i naata ɲiŋ journey la. Ka bo naŋ Gambia, ka naa naŋ Senegal, ka naa naŋ Mali, ka naa Burkina. I ye Niger soto, i ye naa ɲiŋ, soko i ye naa fo i ye futa Libya, i ye koleyaalu taki. I ka taa feŋko Tchad palaasoo to, i ka taa dookuwo la, ka i bali ka i joo. Just ka i la kodoo kafuŋ kafuŋ puru ka kuluŋo joo. I ye taa i ye kuluŋo joo fo ka pare. I ye kuluŋo puusi, kuluŋo ye taa jiyo kono fo ka pare. I la kuluŋo ye i muta, i ye i samba prisonoo kono. I maŋ a loŋ when i be funti la prisonoo kono. I maŋ deesatoo taa fo foloo, i ye naa naŋ i ye i muta prisonoo kono. I maŋ a loŋ when i be funti la prisonoo kono. Yoo, i ye a kata fo i be funti prisonoo kono koteŋ. I ye naa i sii feŋ foɲo kenseŋo kaŋ, ka jiŋ Mediterranean wo bori. I ye a loŋ how many people, how many Gambian le niyo tuta ɲiŋ jiyo kono? Niŋ weede taata, weede tiɲaata ɲiŋ jiyo kono, baabaliŋo ye kuluŋo busa. Ali naa, ali ye sii ɲiŋ kuluŋ kono, ali ye sii ɲiŋ kuluŋ kono, jiyo, ali ye ɲiŋ jiyo bori. Just, m maŋ a fo faŋ ali ye futa de, ali ye just some hours bori rek. Jiyo be ɲiŋ kuluŋo busa la. Atolu ka sii, ali ka ɲiŋ kayitoo muta, ali ka just, ali ka sii kayiti koyoo la ali ɲaabo. Ali ka kayiti koyoo muta, ali ka a sign rek. Kayiti koyoo la ali ɲaabo, ali ka a sign. Aniŋ kodoo, ali ka a sign. Puru ka Gambian diŋolu murundi. Ali maŋ a loŋ wo le miŋ taki ɲiŋ Mediterranean Sea kono. Ka bo Libya ka naa naŋ ɲiŋ feŋko international kono. Janniŋ wolu be ali rescue la. Ali ka sii, ali ka taa, ali ka kayitoo sign puru ka Gambian diŋolu murundi. Wala na niŋ miŋ murunta, niŋ i taata wolu ka frustrate. Just a jiibee rek, just some days, just some weeks back. I ye moo, i ye a murundi, a fele a taata a faŋ wuluu fo a faa. What reason? Because of frustration o. A ye miira, niŋ i ye miira ite ɲiŋ miŋ bee taki ɲiŋ siloo kaŋ, i ye i muta, i ye i murundi wo kaŋ, because i ye miira feŋ te i kooma koteŋ. I ye miira ɲiŋ Mediterranean Sea la, some people wolu ka taa le i ka fili jiyo kono 2 days, i buka a loŋ i be daamiŋ. I ye naa i jeke rek one day rek, poliisoolu ye i muta, i ye i murundi Gambia. Ite ye miira wo sacrifice miŋ bee ke siloo kaŋ. I ye naa i jeke rek, i ye i murundi wo ɲaama Gambia. It's not fair. A maŋ fair nak, seriously, you know. Ŋa try rek, please. M baamaalu, you know, ŋa wuli, you know. Ŋa ɲoo maakoyi, you know, ŋa funti mansakundaa kaŋ, you know. Let them stop this. I ye Gambia diŋolu miŋ be Germany, i ye bula. I ye bula, you know, i ye Gambianolu maakoyi suwo kono. Because i ye a jiibee Gambia, you know, i tambita koridaa kiliŋ na fula. Gambian diŋo bi jee le miŋ ye a loŋ ko a be tubaabuduu jaŋ. So ŋa try ŋa funti ŋa diyaamu mansakundaa ye, Gambian diŋolu bula, you know, minnu ye a loŋ ko i be Germany, i ye diiloo miŋ siti niŋ Germany teema, you know, i ye taa i ye a bondi, i ye Gambian diŋolu bula i ye free. Gambian diŋo, moo maŋ haaɲi faŋ ka funti ka taa banku doo faŋ kaŋ, because niŋ i funtita i ko i ka funti ka taa banku doo fanaŋ kaŋ, border to i ye i muta jee, wolu faŋo feŋketa a bee ti, because niŋ i ko i ka funti border to, you know, i be i muta la koteŋ ka i murundi, that the same thing. I te funti la noo Germany, i te funti la noo, i te taa noo dookuwo la, i te taa noo supermarket o to feŋko la. Niŋ because i be silariŋ ne niŋ i ye i muta i be i murundi la Gambia. So ŋa try ŋa ɲoo maakoyi, you know, suwo kono because ntolu ka miŋ bee ɲini jaŋ ka a bee kii atolu. Sometimes moolu ka tara siiriŋ jaŋ ne, you know, feŋ buka tara i buloo kono. Because niŋ i ye miŋ wo miŋ muta, you know, i ka a bee kii suwo le kono. Sometimes moolu ka i faŋo bali jaŋ ne, feŋ buka tara i buloo kono. Nothing, nothing, feŋ buka tara i buloo kono, i ka a bee muta le, a bee kii Gambia. Feŋ ne faŋo buka tara moo buloo kono jaŋ, i ka a bee muta le, you know, because naata jaŋ, moolu bee naata jaŋ ne, you know, ka i la baadiŋolu la maakoyi. Donc moolu ka tara siiriŋ jaŋ ne, feŋ buka tara i bulu, i ka a bee le kii Gambia. So miŋ bi jee, you know, niŋ moolu be koleyaa kono, you know, moolu be every time, you know, moolu be message-olu kii la le Gambia puru ali ye funti. Ali ye diyaamu mansakundaa ye. Ali funti, you know, ali ye maakoyiroo ke. Ali ye diyaamu mansakundaa ye, you know, Gambian diŋolu bula minnu be Gambia, Gambianolu be daa wo daa Europe. Government bi tee be kayitoolu sign ne, you know, ka ali diŋolu murundi naŋ Gambia, still now ali be siiriŋ. Ali funti, you know, ali ye Gambia diŋolu maakoyi. Because moolu be miŋ wo miŋ ɲini kaŋ, you know, a bee ka naa muru naŋ atolu le kaŋ. I ye karoo wo karoo loŋ jaŋ, you know, niŋ karoo faata, Gambian diŋolu ka kudoo miŋ dundi Gambia is too much. So miŋ bi jee ŋa a try ŋa diyaamu mansakundaa ye, you know, a ye Gambia diŋolu maakoyi, please. A try, you know, a ye Gambia diŋolu maakoyi, you know. Ŋa a try ŋa Gambia maakoyi. Niŋ moo ti, you know, miŋ ye a loŋ ko i be n na YouTube channel jiibee kaŋ, ɲiŋ ne i la first time ti, please subscribe, i ye a like, you know, i ye comment.